Эрдэ этиллибитин курдук Таатта улууһа тимир уустарынан уустарынан биллэр дии аатырар. Бүгүн Леонид Васильев туһунан билиэхпит. Ытык Күөл олохтооҕо Леонид Васильев кэлин пенсияҕа тахсан баран тимиринэн уһанан саҕалаабыт. Оҕо эрдэҕинэ эһэтэ уһанарын көрбүт буолан, итиэннэ утумнаан даҕаны бу идэни түргэнник баһылаабыт. Манна киниэхэ Мандар Уус уонна Сарыал Бүлүүкүн улахан көмө буолбуттар, уһаныы ымпыгар-чымпыгар уһуйбуттар. Леонид Степанович тимири охсуон иннинэ сиэри-туому хайаан да тутуһар, аал уотун күндүлээн алгыс тылын этэр үтүө үгэстээх. Хас биирдии уус оттон уһанарыгар хайдахтан настройкаланар буоллаа дии. Быһах охсоору сылдьан, тимир охсоору сылдьаҥын настройкаланаҕын. Ыллыҥ даҕаны эмискэ охсон кэбиһэр кыах имбит тиийбэт. Оннук түгэн баар да буоллаҕына хатанааччыта уохатта. Ол иһин мин аты биир бэйэм буоллаҕына оһоҕотто туох тимир охсоору гыннаҕа икки-үс кэннинэн настройкаланабын. Уонна кэлэммин барытын бэлэмнээн бараммын аал уоппун оттоммун көрдөһөбүн. Оҥорбут бу уһаарыллан уонна уһуйуллан таххыбыт тимирдэрбит мал буоланнан бар дьоммутугар үчүгэйдик хамаҕатык бараннар туһалаатыннар диэн. Саха уустара хас биир оҥоһуктарыгар илиилэрин сылааһын, үтүө санааларын иҥэрэн туран кыһаллан оҥороллор. Ол да иһин үйэлэрин уордаан кэлбит саха быһаҕа билигин аар-саарга аатырар. Киһи ылларар. Бу холобур хас биирдии оҥорбут туун ыраннан барар була көлөһүҥүнэн. Инэҕинэҥин адьаҕачы чувствуйдугун бэйэтин. Хас биирдии быахын барытын чувствуйдугун. Даже манна хатара тураҥын Төнүннэрэ тураҥын холобура быстар иһин тыаһын истэҕин. Холобура тимир. Ханна оруннаттыҥ оробун онон барда быһылаа диэбитим онон барбыт буолар. Эбэтэр хатара тураҥын эмиэ маннык сирдьигинэтэ тураҥын ону эмиэ чувствуйдугу быһыта барда уже билэҕин дьэ туору бара уже көрбүтүҥ онно. Аны хас биирдии уус бу бэйэтин оҕотун курдаанан холобура. Бэйэтэ оҥорон таһаара булла. Уонна Мин уосанан уһанарбар бу мастерскойга киирэрбэр куһаҕан алаах олох киирбэппин. Дэлэҕэ да хаха быһаҕын норуот Россия норуота барыта сөбүлүө да. Тоҕо да дууһалаах. Ол ханна эрэ станокка таххыбат буолла. Биһи туохха сылдьыппыт? Харылбын туохха Турция бара сылдьыппыт. Ону эмиэ Турциялар эмиэ инньэ дииллэр. Бу биһи быһахтарбыты көрөн баранна эмиэ уустар, ааттаах улахан уустар онно быһахтарбытын көрөн баран инньэ дииллэр. Хас биирдии быһахпыт ылан чинчийэн көрөн баран бу не то что наши дииллэр. Кинилэр кини бары тугунан барар, конвейеринэн барар. У каждого ножа клинка есть душа диэн ааттыыллар. Онно туох биир эппиттэрэ диэн туох биһи Турция диэн адьахайдаах дойду буолла былыргыта. Туох баар ити Дамас буоллун, тимири барытын өрө туппут аамай аҕалаабыт дьоннор кинилэр буолла. Ону кинилэр туох диэбиттэр. Биһи бу мантыбытын бу уһанар дьарыкпытын сүтэрдибит. Биир-икки киһи хаалла дииллэр, онтубут да кырыйдылар дииллэр. Ата бу лииннэн чисто маннык үлэлээн охсон олох өтөрдүбүт. Ону биһиэнэ хайда эрэ ордургуур курдук гыналлар. Леонид Степанович 2017 сыллаахха кредит ылан, онно предпринимательство министиэристибэтэ биэрбит 200 тыһыынчатын холбоон мастерскойун туттубут. Көрдөххө барыта уурбут, туппут курдук оҥоһуулаах. Туттар тэрил ыһыллан-тоҕуллан буолбакка, барыта орун-оннугар сытар. Аны ырааһа, харахха тута быраҕыллар. Мин сельхозка автопарка почти сүүрбэччэ сыл үлэлээбитим. Завгардаабытым да, механиктаабытым, начальниктаабытым. Онно эмиэ техника буолла барыта. Постоянно раз буолуохтаах. Мастерскойга холобура автосыахха үлэлиир этибит. Онно постоянно күн аайы барыта кир-хах буолла дигинэн. Ону ити Анна Никандровна барахан, эдиби барахан кэлэн Просто бартын ыраастаан. Оннукка үөрэнэ аалбыппын устана. Мен холобура матыга хотобун не хуйабын на холобур тэрээккэннэн влажный уборка оҥоробун хайыбын. Наа быллыраар гыннаана дьоммун хайаамын кырты көрө хара тардынан. Тоҕо диэтэххэ үлэлиир сир хайаанна ыраас буолуохтаах уонна киһи били баҕарар буолуохтаах. А мастерскойга бардын, аннына дee а мен мастерскойга бардын диэн. Анан оннук буоллаҕына Үчүгэйдик үлэлиигин, бастатан туран, иккиһинэн уже мэҕэр үчүгэй буолла. Дьэ, уонна үлэҥ тахсыылаах буол. Бу курдук Леонид Васильев ис сүрэхтэн баҕаран туран үлэлииргэ, айарга-тутарга бэлэм. Тааттаттан Парасковья Татаринова, Афанасий Ануфриев.